Хӑтлӑ хула тӑрӑмне йӗркелесси проекта республикӑра пурнӑҫлама хыснара 338 миллион ытла тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Унӑн пысӑк пайӗ федераци шайӗнчи укҫа. Нухратпа ҫын ҫӳрекен 34 вырӑна тата нумай хутлӑ ҫуртӑн пӗр картишне хӑтлӑлатма палӑртаҫҫӗ. Ӗҫсене туса ирттерессипе тӗпрен илсен пӗлтӗр раштав уйӑхӗн вӗҫӗнче килӗшӳсем тунӑ. Паян 31 вырӑнта хӗрӳ ӗҫ пырать. Хальлӗхе палӑртнинчен 22 процентне пурнӑҫланӑ та. Патӑрьелсем ку енпе маттур пулни курӑнать. Вӗсем хӑтлӑх кӗртессине вӗҫлесе пыраҫҫӗ, 92% йӗркеленӗ. Улатӑр, Канаш, Муркаш, Вӑрнар районӗсенче ӗҫсен ҫуррине туса пӗтернӗ. Етӗрнере, Канаш тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче тин ҫеҫ пуҫӑннӑ тесен те йӑнӑш мар. Ӗҫе 5% йӗркеленӗ. Ҫав вӑхӑтрах Комсомольски, Ҫӗрпӳ, Элӗк, Сӗнтӗрвӑрри районсенче ӗҫе пуҫӑнман. Пурӑнмалли вырӑнсене ҫӗнетме ытти программа та пулӑшать. Кӑҫал нумай хутлӑ ҫуртсен картишне тата тротуарсене юсама республика хыснинчен 1 миллиард тенкӗ ытла кӗмӗл пӑхса хӑварнӑ. Ҫакӑ 201 ҫӗрте юсав ирттерме май парать. 175-ӗшӗпе контракт ҫырнӑ та. Тата 20-мӗшӗнпе паян-ыран алӑ пусмалла. Ҫӗрпӳ районӗнче тӑватӑ, Канашра икӗ объектпа аукцион ирттермен те. Элӗк, Вӑрнар, Вӑрмар, Етӗрне районӗсенче тата Улатӑр хулинче ӗҫе пуҫӑнман-ха. Ҫав вӑхӑтрах Улатӑр, Канаш, Елчӗк районӗсемпе Шупашкар хулисенче пуҫаруллӑ пулни курӑнать. Ку ыйтӑва влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ларӑвӗнче те пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев район-хула ертӳлӗхӗсене ыйтӑва куҫран вӗҫертмелле маррине каларӗ. Вӗсен халӑх умӗнче явап тытмалла пулӗ. Укҫа пур ҫӗрте ӗҫе йӗркелейменни пирки ӑнлантарма тивӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.